Bom, ia, ano ko ito ko natokkalan be, natokkalan. Tayo Jesus nji Sadtian Benji Timando ano with merci Timando tikadiaby. Zangar timangambela tikaze. Faizu arakaraka finoagnanao andesinao miaigny isan'andro. Tanarô izy koa olo tegna mino be, tegna mivavaka be, na de fahafatesagna mbola tsy atahorandreo fogna satria mino loatra. Izy koa narô sendra tsisy raha atao, sendra tsisy raha atao regny vakianareo manko baiboly na Coran na Coran la Bible afaka vakina de afaka na olo tsy mino afaka mamaky miza. Coucou Ludo, rendez-vous anao si be avy za amin'ny anifinao mois de juillet. D'accord Francisco. Quand tu vas partir en Amérique, je pense l'année prochaine. Hein, ça, c'est ma fille qui décide. Zanok tiandéang, donc l'année prochaine. Problème naka iska za vacances mande amada satria amada zegny mara toko. Zay matonga za tsy afaka mande iska za dispo misy fotoagna hely lasa tafande mada parce que magnenjiky raha ataoko mada mbola tsy vita maro de karaha zegny. Fa patronne naka baka zanako. Quand elle dit oui ande, mais je pense l'année prochaine parce que c'est elle qui décide. Zamba tia hitanao mivantana koa fa avy atana za mare atana, demain je serai atana. Mancheck marigny beauté. Aya como eu. Ataovy coucou Niriantsu. De ino vovo, za misy vovo pour ce mois-ci. Misy raha prépareko. Voilà, oui, tanaro miandalana yo ino les raha, ça sera pour mois de mai ce mois-ci, donc vous allez voir. Ovina mandalo aminay mananara. Ah, ils ont maro misa, j'avais même pas vu, on est à 600 personnes. Bon, on va parler des choses intéressantes. Hein. Est-ce qu'on a 600 misa? Zenga, chika chikuranga kukum, bien à noa vamnetiva. Allez, face naro sujet intéressant. Inratia naro kurangis chika. Tanaro ran blanc, to mais tu m'intéressais ou le marfa ou le vite. Est-ce qu'on a c'est un chisrato ou zao? Mamaki la Bible. Na mamaki Coran. Ils vous ont mis version français, pardon. Mis version zélangue ta diavtika, mis version gas. De ma Thierry Libertos. De mamaki fa tenga we met mi apporter ra tsara mi fiainagna tsika. Tenga we mampiova fomba fandraisantsika fiainagna izo. Tu me fides, j'ai fini à mis à Narouane. Intéressez-vous un peu plus. Alors, c'est quand on retourne aux Comores. Je sais pas. Alors, cette année, ils nous ont contactés pour les Comores, mais je pense que mon manager, on a déjà toutes les dates qui sont pleines. En fait, j'ai mes dates jusqu'en septembre qui sont pleines. Donc là, j'ai plus de créneaux, malheureusement. Azafady azatezitra vazamu vadinosa gas vado quoi gas métis gas is fa métis. Marne avait failli participer à Mni R3 plus partie 3. Inma R3 plus d'achmezing c'est quoi? Nimazing émission ninma zechera. Inna ni travail ma patunga manana confiance en soi. Ouh. Alors zéro, j'attise confiance à mnaka en fait. Ah non maman tissage, non vous le que tu fais tissage.
Zati, je suis très mal placée si tu as Zati confiance en soi, hein. Za zéro là-dessus. Zazeng tiatu kisa kulera toku, zamanta nyulu, zatiaku assister nulu, ze tsara resaka anao zegny. Izy koa fa resaka mikasika Zagnahary tsara. Tanarô matetiky atsika mbola quand tout va bien, atsika mbola jeune, atsika salama tsara, atsika mitady vola adigna atsika Zagnahary parce que tout va bien. Fa izy koa fa avy ny ankitigny, avy aretigny, avy fahafatesagna, tadidy tampoko Zagnahary. Misy olo tsy mino Zagnahary. Izy koa misy sagnatria zay maty mamany, papany, zanany, misy raha tafikaiky Zagnahary tampoko izy. Tadidiny amizay Zagnahary parce que quand on est perdu zay vao matsiaro. Coucou Mariam, rendez-vous fahainao za fa avy aminareo agny la semaine prochaine. Coucou ma BS d'amour. J'ai une question, pourquoi à chaque fois quand tu fais un show, tu chantes pas ta chanson Mon Bonheur? Alors, en fait, j'essaye, quand je fais justement mes shows, j'essaye de chanter uniquement les tubes. Mon Bonheur, en fait, je sais pas, j'ai dû faire 500 000 vues ou je sais pas, donc je compte pas ça comme un tube. Misy Ranoigny, Mamelaigny, Tamni 2006. Non, ça comme 2006, zeng mbola tsisy raha mamela. 2007, tiako ampody. Ah, hirako fivavahagna taloha igny. Hira fake. Fa tsy ampody fa ela loatra. Je suis la fille de Fid. Alors, je connais pas de Fid. Inona maempaka anao andafy? Maempaka za andafy en fait satria raha jiaby ataoko à Madagascar de tegna hoe diako andafy aty tegna zanako, tsisy ankoatrany zanako diako aty fa raha jiaby ataoko à Madagascar de za amizay misy raha atao edy fa tsy matetiky zegny fa mahalagna, alors que là-bas constamment za misy asa atao. En fait après tsy mitovy agny za misy namagna maro be, aty nefa tsy haiko ho an'izay mahay andafy matetiky la plupart hoe c'est chacun chez soi, anao an-tragnonao ry namanao an-tragnonazy agny de agny nefany olo maro comment miaraka aminao io et toujours misy namagna maro. Za baka tia la bande, izy koa remarqué nareo za tia la bande, za tia fiainagna zegny fa anefany aty zegny anao zare karaha zegny zay antony mampaempaka za, vraiment za empaka marigny. Mais bon, déjà za misy chance mandeha Madagascar isaka fanjava, tous les mois za mandeha Mada, c'est déjà une chance. Fa koa nijanogno taty ela malakilaky adala. Attendez, on va changer de chanson. Rehefa misy problème vao matsiaro mitady Zagnahary. Ouais, nefany zegny azoviny kaiky za aty. Nefany zegny na de tout va bien tsika misaotra izy. Izy ka mandry alohany mandry mivavaka parce que misy olo mandry fa tsy mifao eky. Mandry igny de fa tsy mifao eky. Mivavaka antegna misaotra raha tsara jiaby. Namezany satria maro raha tsara amin'ny fiainagnantsika. Misy manko antegna sahiragna olo jiaby hoe misy problème asa za zao zegny misy problème de za mandiniky hoe za zegny mba mijaly za zegny tsisy vola karaha igny. Nefany pendant que anao mitomagny za zegny tsisy vola, za zegny azo ma olo mikaiky za za zegny mijaly, za zegny tsisy vola, za zegny sahiragna problème naka zao.
misy olo ambadika ary problèmenazy lombolombo ninao izy tsisy tragno pitrahana izy tsisy anohanigny misy olo tsisy vity nefa natsika misy vity misy olo en fait samby olo amin'ny problèmenazy fa il faut toujours se dire il y a pire misy pire nent allô iro amizegny mibip tiako be toetranao marina fa beboly dia fiainana ya hitanareo za taloha tsy miraharaha beboly za nitezegna tamin'ny finoana katolika raha za mbola hely jusqu'à za be fa tsara niasa loha maky beboly miasa loha zao za juste hoe mivavaka de vita fa i zanako na tonga za s'intéresser kokoa amin'ny finoana baka amin'ny zanako satria izy tegna hoe à fond dedans izy tegna hoe misy finoana be zegny manam-pinoana be on t'attend majanga oui j'arrive de ankoatran'ny zanako Thierry Libertos tiako na mbola amizah izy io koa fa mikoragna aminany de fa zegny fivavagna de karaha zegny tsara tegna hoe anao karaha regninao miala poids miala zegny poids amin'ny hitanareo misy poids manko atsika de maivagna zegny fiainana izy koa anao misy finoana. Alors bientôt c'est les vacances donc c'est l'ambiance. Ah ouais, bientôt oui, ça, toi à l'église tous les dimanches, marine loatra. Ya, za ndraiky tsy tous les dimanches fa miezaka mandeha tous les dimanches fa misy fotoagna za tsy ohatra hoe za zao anao si be. Ohatra hoe za niboaka samedi, dimanche za tsy tafafoty, tsy tafandeha l'église. Fa ohatra hoe za en France misy fotoagna tsara satria mandry bonheur, mifoa bonheur mandeha mivavaka. Et pareil anao si be, ohatra za tsy miboaka de miaraka mamako mandeha l'église za. Est-ce qu'il fait encore jour chez vous? Attendez, ouais, il fait jour chez moi parce que, en fait, si vous voulez, je suis à l'aéroport. Hein. Attendez, je vous montre les avions. Là, je suis à l'aéroport. Tanaro avion. Là, il y a tous les avions en bas. Je suis à l'aéroport. J'attends mon vol parce que je vais à Madagascar, là. Je suis là, j'attends mon vol. J'ai mes valises qui sont là. J'attends le départ. Je suis là, donc j'attends le départ, je vais à Madagascar. Regardez là-bas, il y a un avion Air France. Alors il est 20h, oui, il fait jour à 20h. Un homme a vide dressing. Za magnamia olo proche za et la famille les namagna proche regny ze olo proche za ze olo proche za mezako lamba soa ka tegna soa fa azahovaigna merci anao ma tsy mila piasa ry Jady za mitady asa za tsisy asa amesagna bien entreprise atsika. Isedra urangandra yaraka aminao usitrany koze. Alors, Zama Maki, est-ce qu'on aura mis question à l'efface parce que après je vais aller manger donc pour l'instant Zambolav comme courant après je vais manger. Marine courant à nos ingfacés tu vas mettre Tiens une copine couleur en voulno, on est déjà rendez-vous pour avoir la. Ah d'accord, merci. En fait je l'ai fait en 2 fois. Hein. Je l'ai fait en 2 fois. Deiz nanga boka karate. Richard fit DJ Knife tiokotono. Andafy koa ne tsy de tsara maro namana za matahotra manao namana andafy.
Za ndraiky tsy matahotra satria hitanareo za ndafy en fait zo zegny tsy le toerana tokony atao rahantsika fa peu importe zay tany misy anao na en Amérique anao na tsy haiko na Madagascar na en Afrique zay tany misy anao misy olo manjary misy olo tsy manjary de tsy mila matahotra za zegny personnellement za hitanareo misy olo mivolagna hoe tandrema zo ratsy toetriny tandrema zo ratsy fanatandrema misy olo mampitandrigny za na ohatra hoe tandrema fa izo magnano karahan'izao za tsy mitandrigny en fait je m'en fiche izy koa izy nagnano karaha zegny taminao tsy haiko antony fa za mizaha le comportementn'olo aminakahy en fait zegny za tsy tonga de se méfier amin'olo araiky misy olo tandrema fa zo non karaha igny izy taminao fa mety tsy karaha igny izy aminakahy donc zegny za tsy mitandrigny lera za fa voa zay vao za mahay olo ty karahan'izao fa tsy nakahy zegny tsy olo jo mampitandrigny za hoe mitandrema non je m'en fiche en fait za tsy mitandrigny parce que za tia magnamia seconde chance olo tsy haiko deuxième troisième chance c'est pas grave nagnano raha tsy manjary izy tary mety raha fa izy koa izy magnano matetiky be après za miala lavitra izy ialagna lavitra fo le olo izy koa fa hitanao hoe magnano hoe magnano raha miblessé anao matetiky karaha zegny après namagna zegny hitanareo za en France za misy namagna maro vraiment par exemple hitanareo Raima le karana igny c'est une petite sœur en fait c'est une petite sœur de zay mety hoe misy olo baka magnontany fa ela tsy Raima oui parce qu'elle travaille beaucoup elle habite à Paris moi je suis dans une autre ville zay tsy ville araiky de miasa loatra fa zay isanandro amin'ny téléphone fiaignanay jiaby mandaho eky isaka mandeha Paris mifankahita de après j'ai Yasmine ma copine à Lyon donc c'est une petite sœur parce que zavariagna amizareo avion mandala parce que hitanareo olo nangala havagna zegny misy fotoagna ohatra hoe asa zio marary miala izy boka amin'ny ville misy izy agny zay tsy ville raiky masaky mipôzy repos izy ampiasana mandeha amin'ny villenay mikarakara zay mianaka tegna hoe namagna tegna hoe maro be zegny raha ataony za tegna hoe mety tsy maro angambany olo mavita zegny fa olo volaniko Yasmine zegny tsy matetiky hitanareo amin'ny Facebook koa parce que za taloha maro namako amin'ny Facebook fa za tafara tsy de raha satria misy olo surveille les producteurs comme surveille de izy hoe tu fais n'importe quoi amin'ny Facebook nao de mba filtre raha ataonao Facebook fa tsy les copines de karaha zegny maro tegna hoe maro namagna manjary misy Erika bon bref maro feky anareo moa Léo zay mbola tsy Léo aty tsy miova mihitsy non en fait za tsy mivolagna tsy tia andafy za tia andafy fa za zegny tsy tia mijanogno tany araiky za tia mandeha parce que je m'ennuie vite en fait za tia mandeha fo za zegny koa nisy fotoagna za nandeha tany maro fa za miaraka misy fotoagna za fa magnenjika Madagascar zay mahatonga za tout le temps mandeha mbola mazava aminareo mbola mazava il est 20h22 je te comprends trop tegna hoan'ny zanakanao ijanona tegna hoe izy koa tsara fiaignana Madagascar de aleo mijanona Madagascar enfin après sambola mirarabeny fa aminakahy manokana zegny tiako be zegny Mada satria maro zegny raha mety ataotsika agny tsara vraiment zay mahatonga za tous les mois za mandeha tiako iranao à deux merci bon za somary tara commentaire tsy anareo gaga
Attendez, hein. Dans la vie, mila me pardonner des mila exactement. Au sein de L'Oréal Group, nous créons Exactement. Mila imzing ilenga zing le me pardonner satria karaton zangari. Itanaro hein. Karakole de ta En fait, mis moment tena asa we miadem nam nga zing asa we misra tiano ton namano de ano zing tenga we sostro. A mesmo que exemplo naro tamni big nanganra tiao de is nangana zafady za ela tiao ton araiky donc nangana zafady za tsy pardonner jusqu'à ce que zani vlangn'olo proche za be izy hoe na zagnahary fo izy mipardonner atsika kenagneno anao tsy mipardonner olo nagnana azafady de zegny amizay rango zigny zany pardonner c'est fini. En fait, des fois, on a besoin, elle, zing, anom digérer les rails. Beaucoup, tu pardonnes parce que non, mandin kzangari, tano ko fa mandin kzangari, rati vitano manjar vitano. Mi sentiako ou menano. Za pour l'instant, bola misira marbe, milande aboakako. Via Mayotte fazandrino aty misy namagna ma za ko niavy à Mayotte le 29 Ludo le 29 mai à Mayotte. Tsara raha fa managna fahendrena karaha zegny bavy. Coucou Laura Vera. Lambana, oui, Olivia. Olivia, en fait, je vais venir en Afrique là bientôt. Hein. J'espère à un guide na casa quoi avec parce que j'espère hein, on dit achiver. Afayani catholique, tikarazeng. En fait, est-ce qu'on fait nommer zangahari? Tu fais attention. Mitanding. Les ra. Il m'a fait blanc. Mangaradal ngazing. Mangarka lal nganzangari. Des fazing tsara. Si soué catholique et protestant. Tanaro za chrétienne fa za manga zabe religion musulmane. Naoul metum l'islam religion islamique. Naoul misy mivulagna za hoe anao io ma silamo non za tsy silamo fa za magnaja sady niana hianatra zoely koa tiako toetranao tsara fanabe merci Zara firakiny zanakindry le natera koa raiky mbola raiky izy fa tsy alavy donc zandriny fa mieritreritra zandriny parce que fotoagna mandeha tong fa be ivola tadiaviny ty tsy mahay hita donc ambela tsendriky jaly andiniky tseky avy eo mitady vola ndraiky koa zanako araiky naterako fa zanako maro hitanareo za ty olo jiaby kaioky zandry zoky donc zegny arakaraka ny izy koa anao zokizoko tongonao de fa zoky fo fikahiko anao fagnajako anao izy koa fa ambanimbany tognoko anao de fa zandriko za zy feno zandry feno zoky. Après c'est pareil pour les enfants en fait maro zaza ataoko karaha zanako zegny. Zala mahafinaritra tsotra merci. Ino titre an'le iranao mandeha zany le raiky teo igny ino mazigny magneky za mais c'est je vais Marie loatra hira ty. Attends je termine parce que je vais manger hein. Et Gera que tu volagna Gera Vera e Vera anao tsy navy za fa nivolagna aminao avia
afaka mitondra colis mandeha. Oh, c'est trop tard. Za fa l'aéroport, za fa andeha. Ry tsy miova mihitsy, tsara fanafona. Merci, hitako ela vianao aminay aty. Bonjour à tous. Au cours de cette vidéo, Dia Azadino, raha misokatra entreprise-nao. Aha, ia. Ndao are. Mahafatifaty mahita anao, tokony zazany kanao. Merci. Mba agnameza amin'ny lambanao marobe regny edy drako hely na pantalon araiky. Ia, efa diva ho lefaka. Raha tena mipetraka aty dago ianao dia tu dis la même chose, oui, empaka amada. En fait, comme je disais tout à l'heure, za za tia mandende. Za zio koa mipetraka amada, za mety tiako isaka za tia andeha mandeha. Raha karaha zegny fa tiako mandende zegny tsara. Mba manova hira évangélique na hira efa nagnano za fa ela fa mety tiaraka anao. Fais un feat avec la Yanil s'il te plaît. Peut-être plus tard, metumbola wavi. Fa, pour l'instant, Zamis fit maru, miarka ou landafeti, artiste andafeti, ici en Afrique, Miss en France, des abokatikatien que les favita regny, des yomzatika metumandien kwe en Madagascar. Anona ya tsara fo tiako be nahita direct mamanao igny anao mirikitry M3. Ah, za koa nisy ka anao si be za, en fait za magnaraka le tany misy mamako hitanareo any. Marigny hoe za mipetraka lavitra fa za tegna hoe agnisan'olo miprofite mamany. Hoe c'est pas parce que za mipetraka lavitra que za tsy mahita mamako raha de je profite parce que eko tio karaty fo, donc je profite pendant que je peux. Le karaha zegny za tia za joa azoko atao ohatra hoe mandeha magnano raha zegny hoe mamako amelako any fa tiako fo zay direct tiako karaha zegny. Mamako miasa fo izy, miasa za magnano asanakahy, izy magnano jalonany, za magnano jalonakahy. Koa fa vita fa direct. Za leva amin'ny anniversaire anao. Ino tegna plantsika amin'ny anniversaire io fa zay avy koa masaka tsara. Plan fanaboakako. Misy artiste, atsika misy artiste maromaro izy amty, atsika misy maro zegny programme mbola ho hitanareo eo, misy raha atao atsika alohany zo misy mbola ho hitanareo eo fa tsy za mikarakara izy fa Kevin Mohamed Ali. De misy activité sportive, de misy feu d'artifice maro. Tanareo tamin'ny l'année dernière pendant 20 minutes mipoko feu d'artifice maro be. Artiste famille mbola mandeha feu d'artifice. Cette année, on va en acheter beaucoup. On va... Oui. Ok. Et atsika misy artiste. En plus, enaro mampatsara amin'ny anniversaire io zegny. Tout âge. Ologno avy miaraka zanakandreo parce que en fait mety mitondra tsaiky. Feno famille, feno tsaiky, feno olobe, feno de misy place VIP, de misy place raha. Ianao pira tiako, indrindra tiako loatra. Oh merci. Ça t'a plu RNS? Oui, mais je suis passée vite fait en fait. Je suis passée, c'était juste pour
pour chanter. Après, je suis rentrée parce que le lendemain, j'ai pris l'avion pour aller à Madagascar. J'étais à Madagascar juste après les RNS. Et j'étais rentrée le 3 mai pour chanter à la Cigale, là. Déjà, billet, avion, no, oh, donc il fait spécial. Non, cara ou diable. Bon, aí mbola maro ma commentaire aty. Madagascar maloha tsara e fa resaka insécurité no tegna tsy mahatamana. Ça c'est la vérité. Malheureusement, il y en a un peu partout l'insécurité fa. Izy zegny efa karaha fa Zagnahary fo miambigny. Tegna marigny parce que zoka raha diable. En fait, on est en danger partout. Fa izy zegny. Antena mila prelalandava hoe tsy e andro andianana. Alors, azafady zany tany hoe sy redany karaha tsy avy. Tsy avy aiza sy redany. Tsy avy aia. T'es incroyable, Rijad. Oh. Alors, j'arrive pas. Merci beaucoup. Tamle sary, tamle renesi namonjy anao fo nialana avy tany Allemagne nakany. Combien anao tout. C'est vrai. Merci. Ino ma problème nareo tamby Raphaël ide. En fait, zay taloha mpinamagna be de za nagnano 5 taminany misy sarin'ny lehilahy ratsy zegny nataoko collage tamin'ny sariny de za amizay vogna hoe reto ma oza pirala zay zegny le raha nataoko. De tonga de niopany be za amizay manko tsy zatra manopo za tsy zatra magnasa. Anareo tsary nahita za nagnasa na indraiky tamin'ny réseaux sociaux mbola tsary nisy zegny. De za mahay fa za tsy magnano tsy zatra. De za amizay nivolagna aminazy lehilahy za tsy magnano karaha io. De niopany za. De za amizay nangigny hoe bon. Olo hitako tsy mitovy zegny zay araiky tia manompo araiky tsy raha de c'est tout. De za amizay nangigny. De izy amizay tafara nifona. Après c'est du passé. Je t'ai vu à la poste l'autre jour avec ta voiture. J'ai pas osé te dire bonjour. Mais il faut venir. Moi, je dis bonjour à tout le monde. C'est pas grave. Je parle avec tout le monde. On a besoin que tu fais le retour aux Comores. Ouais, j'aimerais bien. Ah! Faela naringezako asiagna zandy. Ya. Na za faela ela marigny za. Mais za zioboka fa tsisy choix parce que fotoagna fa mandeha donc tsy maintsy atao. Zony en fait antena magnano programme amin'ny fiainana za ty. Hitanareo za nagnano alia, c'était programmé. Za nagnano alia tsy hoe kinia tsy kinia, non tsy karaha zegny. Za te hiteraka de zay nandeha tamin'ny docteur de nanontany karakory koa ty hiteraka. De niconteny docteur igny andro jiaby niny de nambarany hoe izy koa andro ty anareo mahazo. De natao. Après quelques temps, nipody après quelques semaines zegny nipody tamin'ny docteur igny nanontany. De nagnano écho. Nagnano écho. De nagnano écho. Oh là là. Karaha tsisy. De nagnano écho. Hitany amizay misy atodely. Misy atodely.
des zan kanao zany tsy malay izy amin'ny papany agny no izy tsy malay izy amin'ny papany ke dia misy atody elo egny volany docteur aza mbola volagninareo amin'olo fa mbola tsy sûr fa atody ely zay na avy an-tragno za d'habitude za tia raha jiaby za tia mihinagna raha jiaby za tia mihinagna za tia raha jiaby zay na avy an-tragno za nihinagna salade de crabe zo tsy haiko asa za naregny volagna docteur egny tsy haiko fa za na avy an-tragno nihinagna salade de crabe direct nitsangana nandeha toilette nando rafozako tio rafozako lahy ndraiky vavy rafozako sambany nahita zany andeha nandoa izy amizay nanontany tamin'ny zanany vous cachez quelque chose volagniny anareo magnasitriky raha zay volagniny ny volagny copain-ko igny tamin'ny fotoagnany zegny papanalia volagniny zay volagniny docteur igny mbola tsy mila mivolagna volagniny parce que mbola tsy hay zany pody baka ataona avy amin'ny table eo karaha zagnahary mamany mizaza ravoravo loatra anao ry tsara sady tsara toetra tiako be merci du coup haiko andro nagnamboarako zanako exactement haiko hainay exactement andro nagnamboaranay izy le zegny hoe de j'aimerais bien que za koa magnano faharoa mila haiko koa karaha zay mila kinia programmé ombiagna mandeha Canada peut-être l'année prochaine tonga ty tsy tratra. T'es sur Paris? Je suis même à Charles de Gaulle. Je suis à l'aéroport, là, Charles de Gaulle. Tsara vatana, tsara sora. Merci, Fifi. Zamba itavandranao hitondra colis avy Madasa mety. Oui, mety. Izy koa anao si be mety. Après, peut-être à Tana, mais... colin'olo fandesiko miala boka anao si be jiaby tiako fomba fiaignana sady anao tsotra tsara tarehy tsara vatana fagnahy tiako jiaby la belle merci mbola maro commentaire maty za Tu vas faire quand à New York la Beyoncé de Madagascar? Je sais pas quand c'est. En fait, ma fille, elle aimerait bien y aller, genre à Noël. C'est un peu le rêve, genre à Noël à New York. En fait, c'est ma fille, Zati, ou tu me dire Rafa Zana. Donc, je pense que Zane Karavlang. Matia comme un photographe. Aliama zegny tsy mahay teny gasy izy mahay fa ratsy teny gasinazy ratsy izy déjà la plupart du temps izy magnano teny français fo teny gasinany tsy de tsara fa izy mahazo raha volagniny izy mahazo alors je termine aminareo agny zay faly mba mitenena gasy teny chinois fataoko za tsy hagnano teny gasy je rêve de prendre une photo avec toi avec plaisir dès que tu me vois tu viens vers moi Misy zavatra resako matotra be nefa anao tsy mamaly MP za tsy mamaly MP c'est vrai za tsy mamaly MP marigny en fait il faut contacter le numéro amin'ny raha io MP c'est très rare za mamaly et la plupart du temps c'est mon manager qui répond moi je suis que sur mon compte perso sur les autres là c'est lui Voilà Miss Massova, voilà Miss Massova. Voilà Miss Massoandre. Attendez, je vous montre encore. Voilà Mazava. Bon,
Vite vidéo parce que elle a loué. Tiok betwecha no amfout chimiang chatie quoi non naturel sans maquillage favo zoé tienozan. Oui, mon pure maquillage en plus Mila ulfazacha sora como un maquillage. Alors, et moi je vais manger, je suis en retard. Aïe, Marek. Ah, salut Riri, j'entends du reggae derrière. Tu te diriges vers quoi musicalement? Quel rythme? Afro, zouk, salé à ma piano. Dis-nous tout. Là, je vais rester sur... là, je vais faire pas mal d'afro zouk. Là. Ce qui est prévu, ça sera beaucoup d'afro zouk. Je vais suivre un peu cette direction. On va voir ce que ça donne. Si uzandin iya fangan zandinit. Sarcho ne miasa check zumbara na rumorato. Anao mategna empaka andafy marigny sama anao tsy naregny koragnanay tamin'ny voalohany teo. J'ai expliqué hoe nagnino za empaka. En fait, za tsy nivolagna hoe tsy tia. Fa en fait, maro olo comprendre za. Eko tsara fa ze olo aty maro comprendre za. En fait, tsara hoe antena mandeha. Eza tany mazava amizao. Mazava. Ivelana. Eza place misy anao. Là, je suis à l'aéroport de Paris. Et j'ai un miroir en plus devant moi. Vite comme la commentaire. Ba aboa amizay raha misenao zavane kazato vandy karaha tamtio ela bem pub natanaro. Oui, mbola wa. En fait, tanaro za magnaboaka izy. Tiako lera zay magnano mariage. C'est tout. En fait, zegny zay raha nangatany hoe rester discret jusqu'au mariage. Voilà. Donc, quoi, mariage? Tsy mety asitriko mariage zegny tsy maintsy ho hita satria invité jiaby angala sary nanana. Bon, je vais vous laisser. Mbola tsy aligna aty. Bonne soirée, merci Nireska. Donc, je suis malahelo vezany kanao. Oui, za tegna malahelo. En fait, ça marary be zegny fô. Izy malahelo. De za koa malahelo fa zay mahatonga za koa fa aty za mirattraper be fotoagna. Za tegna hoe complice be ndraiky izy magnano raha maro ndraiky izy satria rattrapeko zegny le fotoagna za teo igny. Tsy tiako za manegnany hoe tsy aiky ty zao de ino tambagna tsy agnanaovanareo mariage. Mariage koa mila préparegna. Mariage mila préparegna. Za te ahita. Mila PSG, VS Inter, izy alainao zala tsy mizafoty. Tsy mizafoty. Misy numéro-nao 3 aty aminakay manager. Bon, anareo melanie, anareo amelako. Je vais manger. Bonne soirée.